meḷaaj eo im ear lo an kamel ko itok. Ke Rebeka ear lo Aijak, ear to jān kamel eo im ear kajjitōk ippān ḷeo karijeran Ebream, etal ḷeo ej jibadektok kōj jān meḷaaj eo? Ḷeo ear uwaak im ba, eñin rūtiej eo aō. Innām Rebeka ej bōk liboror eo an im kalbubuuk turin mejān. Rikarijer eo ear kōnnaanōk Aijak kōn men ko otemjej ear kōṃṃani. Innām Aijak ear kañḷọk Rebeka ñan eṃ nuknuk eo Sera jinen ear jokwe ie im pāleik Rebeka. Aijak ear jokwe ak ear yokwe Rebeka im ear aenōṃṃan jān an būroṃōj kōn jinen. Wow, kaṃṃoolol Anij ijo jej pād ie. Wōnṃaanḷọk wōt im kotak ainikieṃ ilo ad wōj rally ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn jouj im yokwe eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab. Kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta kein kwōj kwaḷọk ñan kōm jān raan ñan raan. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj juon Anij eo eḷap. Kwōj Anij eo ej Anij in men otemjej. Im jibboñōn in kōmij itok im ba koṃṃool kōn mour im ājmour ilo aṃ continue letok kajoor ilo ānbwinnūṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn mour im ājmour ilo aṃ continue letok kajoor ilo ānbwinnūṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta kein kwōj kwaḷọk ñan kōm jān raan ñan raan. Ij kaṃṃoolol eok kōn family in aō. Ij kaṃṃoolol eok kōn ajri rein nejū. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Koṃṃool kōn ṃōñā ilo aṃ continue kake ioon family kein am, Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn karijera im ajri rein nejū, Irooj Anij. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab, Irooj. Koṃṃool kōn jerbal kein rededeḷọk kōm ar kōṃṃani, Irooj, kōm ar lo eḷtan peiṃ ilo men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kiiō ña ij jar bwe kwōn jeorḷọk am bōd, karreoik kōm jān aolep likjab im jajeḷọk jān ko am āinwōt kōm armej, kōm kanniōk im bōtōktōk. Ak men eo eṃṃan in kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo peran im lale kōn mej eo an Jisōs ioon Calvary 2000 iiō ko remootḷọk. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃ an kotak ainikieṃ ilo ad wōj rally ippān doon. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn eklejia in. Koṃṃool kōn iien prayer meeting kein. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab, Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn leadership in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn tōl in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj im yokwe eo aṃ ñan kōm, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin rainin, Irooj Anij. O, kōmij kwaḷọk ke kōm ri-anemkwōj, kōnke kwōj kaanemkwōj kōm, Irooj Jisōs. Kwōj El Shaddai, kwōj Anij eo ekajoor bōtata im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Kwōj Jehovah Nissi, kwōj aō flag, unin, eñin unin aō anjọ, im kwōj aō ri tōl, im kwōj aō ri kōjparok. Kwōj Jehovah Rapha, kwōj aō ri kemour ilo iien eo kōmij nañinmej, kwōj kemour. Kwōj Jehovah Jireh, kwōj aō ri kake ilo iien eo kōmij aikuj im kwōj kake ñan kōm. Kwōj Jehovah Shalom, kwōj aō ri kaenōṃṃan ilo iien eo kōmij būroṃōj, kwōj kaenōṃṃan kōm, Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo aṃ jab likjab, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn jouj im yokwe eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, kajujālḷọk peiṃ ñan north, south, east and west. Jouj jenaaj rally ippān doon im cry out ñan Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kajujālḷọk peiṃ ñan north im ba ñan north, north ilo etan Jisōs. You shall be safe in Jesus' name. Kōmij jar kōn armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij jar kōn family kein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij jar im kajujālḷọk peiṃ im ba ñan north, kwōnaaj itok ñan lọmọọr. Kōjerbal kōm ñan diwōjḷọk bwe kōmin maroñ in tōpar armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Oh, give up the harvest. Letok, bōktok soul an armej jān north im kōrḷọk er jān ta kein rej dāpij er ilo kajjojo stronghold. O kōmij jar im intercede kōn family kein. Kiiō kōmij kajjeḷọk peim ñan south im ba ñan south ilo etan Jesus, you shall be saved in Jesus' name. Give up the harvest. Kōrḷọk family kein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Bōktok soul an armej ñan lọmọọr im kōṃṃan bwe ren itok ñan eok. Kōṃṃan bwe ren rōḷọk jān ta kein eto aer imminene. Kōrḷọk er jān imminene kein. Kōrḷọk er jān stronghold kein. Kōrḷọk er jān kadek. Kōrḷọk er jān kōbaatat. Kōrḷọk er jān uno kein rekajoor im rej ṃōk ilo ānbwinnier. O Irooj Jisōs, kōmij jar bwe kwōn bōktok armej rein, jipañ kōm bōktok armej rein im kōrḷọk er jān ta kein rej lokjak kaki. Kiiō kōmij kajjeḷọk peim ñan east im ba ñan east ilo etan Jisōs, kwōnaaj itok ñan lọmọọr, kwōnaaj jeḷā kōn Jisōs. Kōmij jar kōn family, kōmij jar kōn soul an armej bwe renaaj itok im jeḷā kōn kwe. O, give up the harvest. Kōrḷọk armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kiiō kōmij kajjeḷọk peim ñan west im ba ñan west ilo etan Jisōs, you shall be saved in Jesus' name. Kōmij tōmak jibboñōn in kōn family kein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. O, kwōj bōktok armej rein ñan King. Kwōj kōrḷọk family kein im rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kajjeḷọk peim im intercede kōn family kein. Give up the harvest. Bōktok soul an armej. Come on, jar kōn inet in bwe enaaj itok ñan lọmọọr. Irooj Jisōs, kōmij jar im kōmij kōrḷọk inet jibboñōn in rainin. Inet ilo etan Jisōs, you shall be saved in Jesus' mighty name. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, jouj jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak kab eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2, jebta 4 eoon, ej ba ewōr otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Eñin jar eo ad, jen jar kōn obrak, kotak aolep campus kein ilo ad koba ippān doon ilo kajjojo. Rikaki Ren, itok im bōk mic in im lead kōj ilo ad wōj jar im intercede ilo jibboñōn in. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok jibboñōn in rainin. Irooj, kōmij jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Irooj, Irooj, koṃṃool ña jar im aje wōj wōnje otemjej Irooj ilo iien am itok im kabuñ ñan eok Irooj. Irooj, ña jar bwe kwōnaaj pād ippem Irooj. Irooj, kōmij jar kōn obrak eo aṃ, kōṃṃan bwe revival en bōk jikin Irooj. Ña jar im aje wōj kajjojo rein renaaj kobatok Irooj. Irooj, ña jar bwe kwōnaaj kōrḷọk er Irooj. Ña jar ñan raan in Sunday Irooj, both jibboñ kab jota Irooj. Anij Jemelañ, koṃṃool, ña jar kōn eṃṃakūt eo aṃ Irooj, koṃṃool. Ña jar ñan rikaki rein jemōm Irooj ilo aer etale bwe ren naan eo aṃ, armej renaaj receive Irooj, armej renaaj bōke Irooj. Anij Jemelañ, koṃṃool. Jar ñan kajjojo armej Irooj, kōṃṃan bwe kōmin obrak āinwōt rein ilo bok in jerbal im kwōj kōnono Irooj. Irooj, koṃṃool, ña jar kōn raan in service an kajjojo ministry Irooj. Ña jar ñan service in an kōrā Irooj, service in an youth Irooj, koṃṃool, eṃṃaan Irooj im rūtto Irooj, barāinwōt Anij Jemelañ, koṃṃool. Ña jar ñan Jetōb Kwōjarjar Irooj bwe kwōnaaj kobrak kajjojo armej rein Irooj im renaaj kobatok ilo iien kein, barāinwōt ilo iien home cell kein Irooj. Irooj, āinwōt kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo etan Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool. Hallelujah. Amen. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance ilo jibboñōn in rainin. Finance an kajjojo family. Barāinwōt finance ñan aolepen eklejia kein. Nōṃba kein jej continue jar kake ilo kajjojo raan. 44.5 million ilo juon iiō. Jen jar bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj, raise up elōñḷọk ri leḷọk. Im barāinwōt jen jar kōn aolep nōṃba kein, rikaki rein jemed rej tōmak kake ilo kajjojo extension. Im barāinwōt jen jar kōn 30,000 in bwe enaaj deḷọñtok bwe jen maroñ in fulfill e vision in ad. 20,000 ijin, im jouj jenaaj koba ippān doon im errā kōn men in aikuj kein. Kwōj aikuj jikin jar, ak jikin jokwe, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan, jikin jerbal, wōnṃaantak transportation, ḷapḷọk ilo wōṇāān jikin jerbal. Wōnṃaantak, jouj jenaaj tōmak Anij kōn ta in pojak in bōk jikin ilo ad wōj koba ippān doon im jar. Minister Tata, itok im jar kōn finance ilo jibboñōn in, barāinwōt jar kōn men in aikuj kein. Jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij itok im kotak finance an kajjojo family. Irooj, koṃṃool bwe kwōj lo būruōm, kwōj lo aikuj, kwōj lo kōttōpar, ak kōmij itok ilo jibboñōn in rainin kūr ñan eok āinwōt juon aṃ Anij eo eḷap, juon aṃ Anij eo emaroñ. Irooj Anij, ña ij lewōj kajjojo family kein rein rej kappok jikin jerbal, jikin jerbal Anij kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām, rein rej kappok kapijuknen. Anij kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij, kajjojo aikuj kein im rej pād ilo būruōm. Jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aṃ kake im kōṃṃan bwe en bwe Anij. Ña ij lewōj rein Irooj Anij kajjojo family kein, men in aikuj kein aer Irooj, finance kein aer, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij men otemjej ren pād ilubwiren peiṃ ilo am kūr ñan eok ilo jibboñōn in rainin Anij im lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ Irooj ilo aṃ jino aṃ kōpeḷḷọk kōjām ilo jeraaṃṃan Irooj Jisōs, kwōnaaj bōktok elōñḷọk jiroñ im likao Anij ro renaaj itok im lewōj Irooj Anij. Ña ij kōrōḷọk wōj finance an eklejia kein an Kings. Koṃṃool kōn nōṃba kein Anij ilo aṃ kar letok būruon rikaki rein, jinōm im jemām Anij ilo aṃ juon wōt ippāer im tōmak kōn kajjojo nōṃba kein Anij. Jet nōṃba ko me Anij ilo aṃ kalimjeki reḷḷap ak Anij ippaṃ ej jet nōṃba ko reddik im Irooj Anij kōmij juon wōt ilo am tōmak eok im lōke eok bwe kwōj Anij in men otemjej. Ña ij lewōj kajjojo nōṃba kein bwe Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe en bōk jikin Irooj Jisōs. Eklejia kein an Kings, rikaki rein ilo aer tōmak kōn kajjojo nōṃba kein Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij lewōj ṃwiin eḷap Irooj Anij. Kōmij jar kōn nōṃba in an Maui 4.5 in Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo am naaj letok ṃani. Kōmij claim-i ṃani jān north, south, east im west Anij ilo am naaj kōnono būruon jiroñ im likao ro renaaj itok im kōṇaan lewōj ñan jerbal in Irooj Jisōs. Kōmij lewōj nōṃba kein Irooj Anij 20,000 ilo kajjojo wiik Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane 30,000 ñan kadiwōjḷọk kein Anij bwe en maroñ in bōk jikin ta kein rej aikuj in bōk jikin Anij. Kōmij claim-i ṃani ilo jibboñōn in rainin bwe Anij kwōḷap jān men otemjej. Lewōj kajjojo finance an eklejia kein an Kings, barāinwōt family kein ilo jibboñōn in rainin ilo etan Jisōs. Kōṃṃan kajjeḷọk peim ñan poster in ṃaan, jouj im jar kōn rikaki rein jined im jemed, Global Pastor Doctor James Marako im Pastor Colleen, im barāinwōt Vice President in ad, Pastor Josh, im karijeran Vice President in ad, Doctor Janelle, Marako's family ilo jibboñōn in, include rikaki rein jined im jemed, jouj im kotak er, Pastor Dan, Pastor Bete, family in aerro, ajri rein nejierro im jibwierro, rūtto rein, jinerro im jemerro, barāinwōt jenaaj jar kōn aolep rikaki im kōrā in rikaki rein rej jutak ilikierro. Rikaki Glenn, itok im bōk mic in im lead-i kōj jar kōn rikaki rein ad ilo jibboñōn in. Hallelujah. Jouj jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn rikaki rein jinōm im jemām reḷḷap Anij, koṃṃool kōn Doctor James Marako im Pastor Colleen Anij Irooj, koṃṃool kōn jab likjab jān mour kein aerro Irooj, koṃṃool pād ippāerro, kakajoor ānbwinnierro, ilo aṃ naaj karuj ḷọk erro ilo jibboñōn in rainin Anij, ña ij jar bwe kwōn letok kajoor ilo ānbwinnierro Anij. Koṃṃool tōl erro Anij Irooj, ña ij jar bwe kwōn pād ippāerro ilo jabdewōt wāween ko renaaj eṃṃakūtkūt iuṃwin rainin Anij. Kakaikuj kein aerro Anij ña ij jar. Kwaḷọk aiboojoj aṃ Anij ioerro Anij. Lewōj president in nejierro barāinwōt Anij. Koṃṃool kōn kōrā jeran Anij, koṃṃool kōn vice in Anij ña ij jar. O Irooj koṃṃool kōn family in an Marako Anij. Koṃṃool kōn ajri rein jibwierro. Irooj koṃṃool kōn aṃ pād ippāer, kōjparok er Anij. Irooj ña ij jar, kōmij kotak er ilo jibboñōn in rainin. Irooj koṃṃool kōn family in. Koṃṃool kōn rikaki rein. O Irooj koṃṃool kōn side pastor, side minister Irooj. Ilo aer jutak ilikierro Anij. Irooj koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok kōn er Irooj Jisōs. Ña ij jar im lewōj er bar juon alen ilo jibboñōn in rainin. O Irooj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioerro. Irooj koṃṃool. Kōmij kotak pastor rein jinōm im jemām, lewōj Pastor Dan, Pastor Bete Anij. O Irooj, koṃṃool kōn ajri rein nejierro, o jibwierro, rūtto rein jineerro im jemāerro Anij. Irooj, pād ippāerro rainin Anij. O Irooj, kattoḷọk men in jorrāān, kattoḷọk men in kọkkure Anij. Letok ñan erro kajoor peran Anij ilo rainin Anij. Irooj, kakaaiwōj kein aerro. Lewōj marriage in aerro, lewōj finance in aerro. Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon family in an pastor in jemām Irooj. Koṃṃool kōn er, lewōj rūkaki rein. Irooj, ña ij jar, lewōj rūkaki rein rej jutak ilikierro Anij. O family kein aer Anij, Irooj koṃṃool. Kōmij jar im kotak er ilo jibboñōn in rainin. Irooj, ña ij jar bwe kwōn kakaaiwōj kein aer. Lewōj pastor Irooj im kōrā jeran barāinwōt. Irooj, im ajri rein nejierro Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. O Irooj, kōjerbal erro eḷapḷọk Anij. O Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioerro Anij. O Irooj, koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān mour kein aer. Irooj, ña ij jar kōn aolepen rūkaki rein ilo aer jutak ilikierro Anij. Irooj, im family kein im kōrā jeraer Anij. Irooj, ña ij jar bwe kwōn kake ñan kōm, jipañ kōm, letok ñan kōm laḷ, peran, Irooj Jisōs, ilo jerbal in aṃ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn vision eo ad. Jenaaj jar kōn 23,250. 2,300 jikin ko Anij ej letok ñan kiiñ ilo peḷaakin laḷ in. Quarter million armej renaaj itok im jeḷā kōn lọmọọr. Barāinwōt jenaaj jar kōn vision in ad. 500, 500 campus, 30,000 ri-Ṃajeḷ, include vision in ekāāl. Jej pukot 49 extension ilo 12 allōñ. Im 100 total extension renaaj itok ilo 2026. Amen. Kwōpojak in jar kōn vision in. Rikaki Arwan, itok im bōk mic in im lead e kōj jar kōn vision in ad ilo jibboñōn in. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok im kautiej eok. Kaṃṃoolol eok kōn vision in aṃ Irooj Anij, eo kwaar letok ioon rūkaki rein jinem im jemem. Kōmij jar im kajjitōk Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo kōttōpar in 2,300 jikin jar ko Irooj Anij, im 250,000 ri-kaḷoor repojak ñan aer bōk jikier Irooj Anij. Kōmij barāinwōt kotak kōttōpar in an ri-Ṃajeḷ, rūkaki in jemām Irooj Anij, eo im ej 49 campus ko rekāāl ilo iiō in, bwe kōmin maroñ in tōpar 100 Irooj Anij ilo jeṃḷọkḷọk 26. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok kōn nōṃba kein Irooj Anij. Kōmij jar im kajjitōk kōn kajoor, mālōtlōt im loḷọkjeṇ Irooj Anij, bwe kōmin maroñ in barāinwōt jutak ilikin rūkaki in jemām ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ta in Irooj Anij eṃōj an alikkar ilo kōttōpar in. Tōparḷọk kōjām ilo aolepen area kein otemjej im ejjañin wōr jikin jar ej jutak ie Irooj Anij. Kōmij jar kōn mainline in, aolepen kona kein emān ie Irooj Anij. Letok ñan kōm bwe kōmin maroñ in tōpar ijekein im bōktok nōṃba kein Irooj Anij. Kōpeḷḷọk būruon rein im eṃōj aer pojak ñan diwōjḷọk Irooj Anij. Kōṃṃan bwe ren diwōjḷọk ñan kōṃṃan bwe nōṃba in en bōk jikin Irooj Anij. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōpojak ñan aṃ kōṃṃane Irooj Anij. Jilkinḷọk kōm ñan am maroñ in bōktok nōṃba kein im loi ilo jeṃḷọkin iiō in Irooj Anij. Kōn plan im karōk ko aṃ rekajoor Irooj Anij, ña ij jar, letok ñan kōm bwe kōmin maroñ in bōktok nōṃba in. Āindein ña ij jar im kaṃṃoolol eok ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn building project. Building kein me rej bōk pād ilo renovation. Im barāinwōt aolepen ṃōn jar kein ad im rej aikuj in renovate, jenaaj kotak er ilo jibboñōn in rainin, jar kōn building project kein rej kōṃṃan, building eo ad ilo Ṃajeḷ, barāinwōt kajjojo kiiñ rej pād ilo renovation. Jenaaj koba ippān doon im jar kōn renovation ilo jibboñōn in. Rikaki Julia, itok im bōk mic in im tōl kōj jar kōn building project. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo aṃ itok im tōmak kōn building project. Kwōj lo aolep project kein Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj juon Anij eo me eḷap, Anij eo me eṃweiie kōn men otemjej. Ña ij jar im aje wōj aolepen extension kein kajjojo an King's kōn ilo aer aikuj ta ko rej aikuj ilo aer renovation building kein barāinwōt Irooj Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ajewōj building in aṃ ilo Marshall Island ilo an naaj pojak in ekkal. Ña ij jar bwe kwōnaaj kake ilo aolep men otemjej ko rej aikuji, material ko Irooj Jisōs. Jar Irooj Anij bwe kwōnaaj bōktok elōñ labor ro renaaj itok im jipañ ilo building in. Ajewōj kajjojo extension Irooj Anij, ña ij jar kōn material jabdewōt, unexpected money Irooj Anij letok ñan kōm Irooj Anij. Mālōtlōt jeḷāḷọkjeṇ barāinwōt. Ña ij jar bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe money en tọọrtok Irooj Anij ilo am aikuj ñan project in. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ajewōj building in aṃ ilo Enid, building in aṃ ilo Jimjuon barāinwōt. O Anij koṃṃool, letok ñan kōm mālōtlōt jeḷāḷọkjeṇ, eḷaptata rikaki rein jinem im jemem bwe ren kōṃṃan ekkar ñan ta eo kwōj kōṇaan ilo building in. O kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj jar kōn men in aikuj, jouj jenaaj jar kōn ippān in ad. Kōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im represent e family eo aṃ. Ilo ad wōj naaj pād ijin, jej pād ie, eñin jar eo ad, jen jar kōn safety.